Ɣas uḥeddad n wawal, Dda Lewnis Ayt Mengellat deg wawal-is, si zik nettruḥu, sani nebɣa neddu, ɣer tmurt ara nejbu, asmi ara iḍaq ṛṛuḥ, d ayen i nesɛa d ayla-nneɣ, anda i tebɣam ad nruḥ. Akka, akken nebɣu nissin tutlayin, akken nebɣu nissin timura, anda nebɣu nunag, ad d-yas wass ad ɣ-d-issawel wakal-nneɣ, wakal n lejdud-nneɣ, akken ad d-nerzu, u ad d-nuɣal ɣur-s. Ass-agi, d akal n taddart n Tala Mellal i d aɣ-d-yessawlen. D tidukla Afus deg Ufus n tulawin n Tala Mellal i yerran tajmilt i taddart-nsen, imi i tewweḍ 100 n yiseggasen segmi i tebna, segmi i tettwaɛmer taddart-agi ar wass-a n wussan. Dɣa nekni s lferḥ d ameqqran i d-nerra i tinubga-agi, u s lferḥ d ameqqran i d-nenna anɛam i wakken ad nesfugel yid-sen amuli wis 100 n taddart-agi n Tala Mellal. Dɣa kunwi i d aɣ-d-ittmuqulen si mkul tama, ad ken-id-neɛreḍ ad teddum yid-neɣ i wakken ad tḥeḍrem cwiṭ si tmeɣra-agi i d-thegga tdukla Afus deg Ufus n tulawin n Tala Mellal. Ass-agi aql-aɣ di Tala Mellal, ilmend n tejmilt i rran i taddart-nsen, i yesɛan deg leɛmer-is 100 sna. Ncallah imezdaɣ-is akk ttmenniɣ-asen ad ɛeddin 100 sna i leɛmer-nsen. Ttmenniɣ tuddar n Leqbayel akk s umata ad asen-tuɣal tejmilt. Aɛṭiken ṣṣeḥḥa s leɛraḍa-agi i ɣ-id-ɛerḍem. Nekni s lferḥ d ameqqran i neqbel leɛraḍa-nwen, s lferḥ i d-nerra i teɣri-nwen. Asefru-agi ad yili di lxaṭer imezdaɣ akk n Tala Mellal, di lxaṭer n tudrin akk n Leqbayel. Ad cekkreɣ taddart-agi. Ad cekkreɣ taddart-agi s wul mačči s yimi, s kra yellan d lǧar-is. Taddart n nnif d uberdi, kufḥen aṛumi, yiwen ur yerfid afus-is. Tesɛa ajanjar d lmelwi, d ayen i nettmenni ad nsew ula d aman-is. Tineqlin ddaw leḥwari, abeḥri tili, ɣef tɣaltin ifsi-d ugris. Acḥal i telhi tmetti, tesɛa tilelli, lhan ula d arraw-is. Ar ɣur-s ad neɛjel tikli, ad d-nawi tikti, ad nerbu deg-s ttḥawis. Taddart n Tala Mellal, ass-agi ɣer-s i d-nerza. D tamecṭuḥt gar yessetma-s, d tameqqrant deg lqima. Arraw-ines d isulas, tulawin-is d tigejda. Teǧǧa-d acḥal d ameɣras, d taddart n nnif d lḥerma. Teǧǧa-d acḥal d ameɣras, d taddart n nnif d lḥerma. Tanemmirt. Tilawin Ssaḥel. Tugi tmesliwt ad teɛyu deg tezlatin i d-yettawi yimi, ma d ul s-sent i yettḥussu, taqbaylit tettaweḍ-as tiɣri, neḥrez-itent s ufus d yimru, ar zdat ad qqiment d asmekti. S lferḥ, s lferḥ i d-qeblent tinubga ar taddart ɣur-neɣ mi d-rzant, s teksiwin n Leqbayel d lfeṭṭa, cebbḥent-aɣ taswiɛt mi d-jbant tlawin Ssaḥel finura, d wawalen iweznen mi ten-id-nnant. Mačči d zzux imi d-neqqim tidet yellan i d-nenna, ad t-id-ncekker akk s tutlayin s yis-sent i ttnerni ccna, ɣur-sent nettawi-d timsirin, nessaram-asent talwit i lebda. Ɣur-sent nettawi-d timsirin, nessaram-asent talwit i lebda. Tanemmirt. I tikkelt nniḍen, tilawin n Tala Mellal heggant-d yiwen leqdic, ɣas akken yemgarad ɣef leqdicat iɛeddan, lameɛna nezmer ad d-nini d leqdic s wazal-is. Leqdic n wass-agi d amulli n 100 iseggasen i iɛeddan neɣ di leɛmer n taddart n Tala Mellal. Tenniḍ-iyi asmi d-luleɣ, ad awen ur ɣ-bɣin ara, yes-i tferḥeḍ mi meqqreɣ, a tuɣem teftilt di lḥara. Tenniḍ-iyi asmi d-luleɣ, ad awen ur ɣ-bɣin ara, yes-i tferḥeḍ mi meqqreɣ, a tuɣem teftilt di lḥara. Taddart tettimɣur, akken ula d imezdaɣ-is. D ayen i yeǧǧan ass-agi tilawin n taddart-agi rrant azal d ameqqran ama i yimɣaren ama i temɣarin n taddart-agi. Yal yiwen yewwi arraz-ines d asmekti n wass-agi. Anida i sen-iɛǧeb lḥal mačči d kra. Muqel-d deg-i a yemma, walaɣ ul-im amek yeččur. Tenniḍ-iyi kečč a mmi, taḥbult n yirden mi tnur, taḥbult n yirden mi tnur. Tweṣṣaḍ-iyi ɣef gma, ad beddeɣ ɣer-s ad yimɣur. Aṭas inebgawen i d-yusan i wakken ad kkin di tmeɣra n wass-agi. Lameɛna, wid i d-yufraren neɣ tid i d-yufraren d inebgawen i d-yusan si taddart n Ssaḥel. D tilawin, nezmer ad d-nini, wwint-d yid-sent lferḥ d ameqqran. Ihi, qqimet-d kan yid-neɣ ad nidir tiswiɛin-agi. Qqaren-as at zik, win ur neẓri ansi d-yekka, ur yeẓri anda i iteddu. Akkagi, ass-agi imi nella dagi di taddart n Tala Mellal, nextar ad nmeslay cwiṭ d imeqqranen n taddart, d imɣaren n taddart, d widak i d-yecfan i umezruy n taddart-agi. Dɣa, ad neǧǧ awal i wakken i aɣ-d-ḥkun ɣef umezruy n taddart-agi, ɣef wamek almi i d-ruḥen ar taddart-agi, d wansa i d-ruḥen ɣer taddart-agi. Ad s-iniɣ azul i Dda Bujemɛa, netta akk i d ameqqran n taddart-agi, nezmer ad d-nini taddart-agi akked Dda Bujemɛa sɛan yiwen n leɛmer, ula d netta yesɛa 100 sna, 100 n yiseggasen di leɛmer-is. Dɣa ad s-nini teɣzi n tudert, ncallah, tazmert n tzemmurt, u ncallah kul mi ara d-nas ad k-id-nettaf bxir u ɛla xir. Dda Bujemɛa, azul fell-ak. Anɛam. Lɛeslama-nwen akk. Lɛeslama-inek a Dda Bujemɛa, ad k-isellem Rebbi. A Dda Bujemɛa, ad ɣ-d-teḥkuḍ ciṭuḥ ɣef taddart-agi. Tenniḍ-d zik taddart-agi, asmi d-tusam kunwi ɣur-s, tenniḍ-d ulac wi yellan dagi, anagar yiwen n mmi-s n ccix. Mmi-s n ccix i d-iceyyɛen yiwen n ṭṭaleb, yettili dagi, yeṭṭef, nufa-d yiwen uxxam, d snat texxamin. Yak nniɣ-am-t-id yakan. D wigi, d ayagi i d-nufa. Tura, lḥemdullah, teẓriḍ anda nessaweḍ. Les jeunes-agi atan cfan akk. Llan, cfiɣ, d ayagi mi d-cfiɣ. Cfiɣ-d akk i wayen yellan. Anɛam a Dda Bujemɛa. Tenniḍ-d tazwara ruḥent-d rebɛa n twaculin ar dagi. Rebɛa twaculin i d-nniɣ, d tid i yellan kan. At Jellu, At Brahim, At Ḥmed, At Si Ɛmer, Axxam Lḥaǧ. Yak akka i d-nniɣ. Akka. Rebɛa yid-sen, tura lḥemdullah, tenna-d kul rebɛa yeffeɣ ɣef 40. Acu ad d-nini tura? D ṣṣeḥ, d tidet a Dda Bujemɛa. Tenniḍ-d rebɛa n twaculin-nni i d-yusan deg tazwara, d nutenti i d-yewwin tiwaculin nnaḍnin. Akka? Rnan-d kul yiwen yewwi-d ameddakel-is, wa yewwi-d, wwin-d At Brahim, wwin-ten-id At Jellu, At Ḥmed wwin-d At Ɛeǧǧu. I daya, iḥeddaden llan deg zik, mqablen-aɣ-d dagi, dagi. Rebɛa yid-neɣ kan d arrac, nesɛa deg uxxam-agi n At Jellu ar tama-ya. Tura, lḥemdullah, atan d taddart, ncallah ad Ncallah a Dda Bujemɛa. Tuɣal ixxamen-nni n zik, neǧǧa-ten akk tura, dayen. Ilaq ad nuɣal daɣen akka ar wejdid, ur ilaq ara kan ad neqqim deg uqdim-nni. Tura, lḥemdullah, bnan akk, sɛan akk ixxamen. Ixxamen-nni n zik ad qqimen d asmekti. Voilà. Ur ten-nessedram ara, ur ten-nessedram ara. Ad qqimen akka. Akka, d ṣṣeḥ. A Dda Bujemɛa, ami d-tewwḍem ar dagi, ar taddart-agi, amek i tt-id-tufam? Nufa-tt-id weḥd-s, nniɣ-am yiwen ccix kan i d-nufa dagi. Tufam-tt-id d lɣaba neɣ tufam-tt-id Ur d-netteffeɣ ara deg uxxam, deg uxxam-agi n At Jellu i d taqernit. Tura tuɣal akk d tamezduɣt. Zik nxeddem-itt, agi ɣ-yettɛeggicen akk ya. D timizar. Tura lqaɛa-nni atan nebna-tt, nezdeɣ-itt. Tekfa-yaɣ kan, lḥemdullah. Ami d-tusam deg tazwara ar dagi, ur d-tusam ara i wakken ad tzedɣem. Tusam-d, tewwim-d lmal-nwen. Nufa-d, nniɣ-am, yiwen uxxam, snat texxamin. Tazwara ur tezdiɣem ara dagi, tettruḥum? Nettruḥ, nettuɣal. Armi nekkni dɣa d uxxam n lḥaǧ-agi, ur nezdiɣ ara dagi armi aṭas, armi d lgirra-agi i d-nfuṣ syin. Rɣan yixxamen-nneɣ, nezdeɣ dagi, nḥettem. Wamma, ur d-neffiɣ ara tihin. Tura, aql-aɣ nesṭari dagi xir. Yerna meɛrufit imezdaɣ n taddart n Tala Mellal, ruḥen-d akk deg yiwet la région, ruḥen-d akk deg At Zik. At Zik akk i d-nruḥ. Deg yiwet taddart deg Berqis akk, wa iruḥ deg Berqis, wagi gar Mahdi, mi yextaren dinna lwaḥid, wwḍen-d ar da, uɣen tamurt-agi. Ahat illa leɛqed-is akk, ẓrant akk, ma tufamt acḥal s-ittuɣen ṭṭerq seg mi-nni. Acḥal akken i s-ittuɣen a Dda Bujemɛa? Azmi ad d-iniɣ waḥed 36000 neɣ, qila d ayagi kan, imir ulac iṣurdiyen-agi akk, a lɛibad. Armi ɛyun jemɛen-d i d-semden, xellṣen, wwin-d lmal-nsen, ttruḥun-d, ttuɣalen, ma d At Jellu, d At Ḥmed, zik i d-ruḥen. Uɣen kan bnan. Nekkni ur nebni ara akk armi, nniɣ-am meḥsub armi d taggara-agi i d-nfuṛes syin. Rɣan yixxamen-nneɣ, ur nezmir ara ad ten-nerr, neǧǧa-ten-id. Tuɣalem-d ar dagi tebnam. Akka. Tanemmirt-ik a Dda Bujemɛa. Ad nuɣal ar Ǧahida, ula d nettat teɛlem cwiṭ ɣef umezruy n taddart-agi. Ɣas ulamma ur telli wara gar imeqqranen, d acu kan, tḥewwes ɣef umezruy-agi, u tewwi-yaɣ-d ula d nettat isallen swayes ara ten-id-tecrek yid-neɣ ass-agi dagi, ilmend n 100 n yiseggasen n taddart n Tala Mellal. Ǧahida d yelli-s n Dda Bujemɛa, s-iniɣ azul, lɛeslama Ǧahida. Allah yesselmek. Merḥba s yes-wen akk ar tmurt taddart-nneɣ. Ɛeslama-nwen, d-terram akka ɣur-neɣ, ṣaḥḥit. Acu ad testeqsiḍ? Ǧahida, kemmi teḥkiḍ-iyi-d cwiṭ ɣef taddart-agi. Tenniḍ-iyi-d, anwa i m-d-iḥkan? Lḥaǧ Musa i d-yeḥkan taddart-nneɣ. Yenna-yi-d ruḥen-d uqbel lgirra. Yenna ttqelliben ad aɣen, yenna-d bɣan ad aɣen ar Ibuqḍiḍen. Umbeɛd ar Ibuqḍiḍen wwḍen ugin dinna. Yenna-d, nnan-aɣ tella dinna, amek i s-qqaren, lkazirna lɛesker, gumman. Nnan-as ur nettaɣ ara dagi. Wwin-ten-id ar dagi, nnan-as ad naɣ dagi deg Tala Mellal. Nnan-as dagi, nekkni nettuqam lmal. Nnan-as nxeddem lmal, nnan-as dagi ara naɣ deg Tala Mellal. Dagi i sen-iɛǧeb lḥal. Yenna-d wamma tilaq ar Ibuqḍiḍen ay tellam tura. Yeḥka-yi-d fell-as taddart-agi. Nutni, imi xeddmen lmal, ufan-d dagi tala, dɣa xtaren ad qqimen dagi, axaṭer dagi i ten-isuɛed lḥal, yernu dagi i yella wayen ara ččent lmal-nsent. Ur ẓriɣ a Dda Ɛli Si Ɛmer ma yella d acu ara ɣ-d-yernu. Azul fell-ak a Dda Ɛli. Azul. Tamezwarut ad d-iniɣ azul fell-awen. Ad d-zwireɣ deg Bussaɛd, ad s-iniɣ azul fell-ak, imi d-tusiḍ ɣer taddart Tala Mellal. Alors, ad s-iniɣ, ad k-iniɣ tanemmirt-inek. Sinna, ad d-nuɣal ar tmeɣra-agi. Ncallah d tameɣra ara d-yawin lehna. Ncallah d tameɣra ara yilin yal aseggas akkagini. Ad yezdi Rebbi lxawa. D acu ara d-nini tura? Ayen i d-yenna gma-agi, nniɣ-t-id ula nekk yagi. Donc, ad d-iniɣ kan tanemmirt akkit i yigad i iḥeḍren deg tmeɣra-agi, tanemmirt i yigad i ɣ-d-yettwalin. Ṣaḥit. Tajmilt i taddart-nneɣ. Yebhet ugrud yettmuqul, yeqqar-as d acu yellan. Yal wa deg ccɣel-is iḍul, ixaq iman-is yettban. Mi s-nnan f taddart i neddukul, yenna deg sɛiɣ amkan. Ttmecruruqent, ttmecruruqent wallen deg lferḥ mi nerra tajmilt i taddart. Yettwakkes leqriḥ f lǧerḥ, Tala Mellal tezga s tumert, teǧǧuǧug ass-a tecbeḥ, fell-as tɛum tafat. S usefru, s usefru ara d-ncekker taddart n yimeɣnasen, d imezdaɣ-is yal amnar s-yes tessaweḍ 100 n yiseggasen. S ṛṛay yelhan nesɛa leqrar, ad ten-iḥrez Ṛebbi yiwen yiwen. Dayen, dayen ferzent i wallaɣ, win yesɛan kra iḥerz-it. Taddart d awal s yumneɣ, mačči wi iɛeddan yini-t. A lejdud tesɛa assaɣ, ay uḥdiq abrid ḍfer-it. A lejdud tesɛa assaɣ, ay uḥdiq awal ḍfer-it. Tanemmirt. Tiqcicin s lǧameɛ d ḥawas. Tiqcicin s lǧameɛ d ḥawas. Nruḥ ar Tala Mellal ma yella lxiq ad yekkes. Nruḥ ar Tala Mellal ma yella lxiq ad yekkes. Ay tecbeḥ taddart-nwen, ǧǧan ifrax n ṭawes. Ay tecbeḥ taddart-nwen, ǧǧan ifrax n ṭawes. Na tiqcicin tecbeḥ taddart-nwen, win tt-iẓran ad tt-iḥemmel. Ay tecbeḥ taddart-nwen, win tt-iẓran ad tt-iḥemmel. Tiqcicin s lǧemɛa d cali. Tiqcicin s lǧemɛa d cali. Nruḥ ar tala d-ǧǧan irgazen lɛali. Nruḥ ar tala d-ǧǧan irgazen lɛali. Ay tecbeḥ taddart-nwen, win tt-iẓran ad tt-imenni. Ay tecbeḥ taddart-nwen, win tt-iẓran.